Okay, well, I think we're set up, ready to go. Yep, okay, thank you. Welcome everybody. My name's Warren Taylor, and I'm a lecturer in communication design at Monash University in Melbourne, Australia. And on behalf of Monash University Faculty of Art, Design and Architecture, and my colleague Rowan Page, I'd like to welcome you here to the International Design Liaison Centre for tonight's lecture, Alphabet Soup. The lecture tonight is also presented in association with Tama University and the International Design Liaison Centre. And before we start, I'd like to thank a few people. 皆様、本日はお集まりいただきありがとうございます。モナッシュ大学、メルボルンにあるモナッシュ大学でコミュニケーションデザインの、講師をしておりますウォーレン・テイラーと申します。本日は、モナッシュ大学の芸術デザイン建築学部と、インターナショナルデザインリエゾンセンターによる、アルファベットスープというトークを開催いたします。で、このイベントは、多摩美術大学と、インターナショナルデザインリエゾンセンターの協力のもと、企画しております。Thank you, and a big thanks to Hibiki for the translation today. Firstly, I'd like to thank Chiho Sasaki from Tamabi, who has helped facilitate our residency here at the International Design Liaison Centre. We are travelling with 24 students across design and architecture at Monash, and we'll be based here for 2 weeks working and exploring Tokyo. Masami Kawaguchi and Mika Kakurai, who have welcomed and supported us here at the centre. And special thanks to Sakura Nomiyama, a former Monash design student who is heavily pregnant and has helped us up until the 11th hour facilitate events like this. So if you're watching Sakura, thank you. 今回の企画に関して、感謝を申し上げたいと思います。まず、多摩美術大学の、佐々木千尋さんは、今回のこのレジデンシーのファシリテートを、行っていただいてます。で、今回のプログラムは、モナッシュ大学のデザインや建築の学生24名が、2週間東京に滞在しているプログラムになります。で、また、今回の、インターナショナルデザインリエゾンセンターの、加倉井美香さんと、川口正美さん、また、野見山さくらさん、モナッシュ大学で、元学生だった方なんですけれども、今回ご妊娠されているにもかかわらず、大変多くの協力をいただき、感謝を申し上げたいと思います。It's always a privilege to sort of teach, but even more so to teach and travel in a place like Japan, to share some interests and connections you have to design practice, but also to the city. And tonight's even more special because I get to share that with 2 of my old students from Monash University almost 20 years ago. And this sort of theme runs through not only their work but also their talk tonight. The idea of connections, of passing on your sort of love and passion for design. Tristan Chedia and Rick Milobanovich work as TRiC collectively, formed in 2020. They work out of a beautiful Art Deco building in the city of Melbourne, Australia. And tonight they're going to present a kind of a snapshot of their expansive studio practice. So with great pleasure, I welcome Tristan and Rick. 教えるという声はいつも大変実りのあるものなんですけれども、こうやって教えながら、学生の皆さんと一緒に、日本を旅できるのはとても素敵な、体験ですし、こうやって都市と一緒に都市とつながれるというのはとても貴重なものだと思っております。で、今回のトークというのは、
2人の元学生、20年以上前に教えていた学生の方々を紹介できるのをとても光栄に思っています。で、彼らの実践というのは、本当にまさにその人々とのつながりだったり、デザインに対する、情熱をいろいろな人に伝える、仕事をされていると思います。で、TRiCスタジオのトリスタン・チェディアさんと、リック・ミロバノヴィッチさんというのは、このTRiCスタジオというのは2020年に創立されていて、で、メルボルンにとても素敵なスタジオを構えていらっしゃいます。なので本日は、その、2人のTRiCスタジオでのとても、挑戦的なスタジオの実践を紹介していただきたいと思います。Thank you. Can everybody hear? Okay. Yeah. Hi, my name's Tristan. This is Rick. Together we're TRiC. Or it has just introduced us, so we won't introduce ourselves again. So we have a graphic design studio in Melbourne. We've had our studio for the last sort of 3-4 years, so we're relatively new studio, but we've both been working for a very long time, and as Warren mentioned, he taught us a really long time ago. Don't want to think about how long ago that was. Jump in? Yeah. ウォーレンさんからご紹介ありました、TRiCスタジオのトリスタンとリックと申します。で、私たちは、メルボルンでグラフィックデザインのスタジオを、持っていて、で、2020年くらいから始動したので、比較的新しいものになります。Hey everyone. So this talk is structured in a way that's just going to require a little bit of background context that I'd like to share before we sort of get into it. Last year, leading up to Tristan's birthday, 40th birthday, was it? Something like that. I had this idea, I was wondering what I'd like to gift him for his birthday. And I thought it would be nice to do some printing together. So we know a friend, Trent, who owns a really amazing printing place in Melbourne called Negative Press. So I thought it would be fun for me and Tristan to go in there and print something for like half a day, hang out and create something together. 今回のトークの構成の、背景となる文脈を少し共有したいと思います。去年、トリスタンの、40歳の誕生日の時に一緒に、印刷物を作ろうという、アイデアを思いついたので、それでメルボルンのネガティブプレスという、印刷所を運営している知り合いのトレントさんに協力を得て、半日いろいろな印刷物を一緒に作っていました。And when I called my friend Trent and said we would like to come in for half a day and do some printing, he said, "That's great, of course, come in next week." And he said, "What are you going to print?" And I was like, "Oh, good idea." I hadn't thought about what we were actually going to print. So I came up with this idea on the spot that each letter of the word TRiC, 4 letter forms, could be done by a member of Tristan's family. So we could ask 2 of his kids, Valentina and Enzo, his wife, Adriana, and maybe Tristan could do a letter. And we could put those 2 together and go into the print, go into Negative Press and print the words TRiC. So it would have some sort of meaning to Tristan. でそこで、トレントさんに印刷所を、使わせてもらってもいいかという相談をしたところ、じゃあ来週ぜひということで、何を印刷されたいですかと言われて、その場でまだ考えてなかったので思いついたのがそのTRiCという4文字あるんですけれども、それをそのトリスタンの、家族全員その、お子さん2人バレンティーナとエンゾと、パートナーの、奥さんの方と、4人でそれぞれ1文字ずつデザインしたらどうかというアイデアを思いつきました。And then when I told Tristan, this was meant to be a surprise for Tristan, and when I told him the idea, he was like, "Oh, that's awesome, I can't wait." And we got those beautiful drawings from Tristan's children. And then we thought, if we're going to spend half a day printing, why don't we do a number of these TRiC variations and extend the invitation to a broader community that we sort of exist within, a community of architects, musicians, artists,
and further friends and family to try and build out more of these TRiC letter forms. でそこでもともとは、トリスさんへのサプライズとして企画してたんですけども、そのお子さんたちからもとても素晴らしい、ドローイングをいただいて、でそこから、せっかくなのでもっとそのコミュニティを巻き込もうということで、知り合いや家族のメンバー、例えば建築家だったり音楽家やアーティストなどに声をかけて、このプロジェクトを展開していきました。And all of a sudden, we got this wonderful variation of contributions from friends just using the letter forms T, R, I, and C, all made in different ways. And there were photographs, there was printmaking, there was drawings. It was just amazing to kind of see our inboxes fill up with all these contributions. So all of a sudden, the task at hand was how do we design these contributions in different letter forms, and we went into the printing press with this design. It's a poster, a double-sided poster, and it has a number of variations of our own logo. でそこから、いろんな方を巻き込んでいったら本当にこの、4文字のバリエーションというのがとても素晴らしいものが生まれたんですね。なので、その形式に関しても例えば写真を使っていたり印刷物だったりドローイングだったりというさまざまな形式があって、で、このデザイン、こちらにと見えるデザインのいろいろな形式を、両面のポスターに印刷しました。And we were just struck by how organically this idea had formed from just a fun little idea that we were going to do for Tristan's birthday into a poster that we now look at and feel that it really represents us as people and us as a design practice. The way we approach design is broad, and everything that sort of fuels ideas or fuels energy for design comes from different areas, generally outside of graphic design. Of course, graphic design is the backbone of our practice and technically what we do, but the energy comes from the cultures that surround us and that we've been immersed in over the last 20 years, since we were teenagers, since we were students, and now have a practice. でこのプロジェクトに関しては本当にその有機的に発展していたっていうのがとても驚いたことで、もともとはなんかそのトリスタンの、誕生日プレゼントとしてこう楽しいアイデアとして始まったものが本当に素敵なポスターに仕上がったんですね。でそれがなんか私たちの、こう人としてのアプローチだったりデザインの実践を象徴するものになったと思います。というのも、私たちのデザインのアプローチというのはとてもこう幅広い、角度から、デザインを考えるという実践をしています。なので多くのアイデアはデザイン、グラフィックデザインの分野の外からこう持ってくることが多いので、もちろんそのグラフィックデザインは土台としてはあるんですけれども、文化全体からいろいろインスピレーションを得ています。でそれは自分たちが学生やティーネイジャーだった頃からこう20年来いろいろな文化を吸収して、いろいろなアイデアを、作っています。Every one of these letter forms has a story that we could talk about, but when you look at them together, they represent and symbolize the sort of interconnections between all of these stories. But for today's talk, we've decided to isolate 4 random letter forms that make up just one TRiC, and we're going to use each of these letter forms as a sort of pathway into 4 different areas of our practice. The T... Yeah, thank you. で本当にこの、先ほどのポスターのその4文字のバリエーションっていうのはそれぞれ、その一つ一つ物語があるんですけども、そうやって全体像で見ると本当にそのいろいろなつながりというのが、見えてくると思います。で今回のトークに関しては、私たちの実践の4つの分野について主に焦点を当てて話していくので、その頭文字のTRiC、この、いろいろなバリエーションがある中から一つずつ、ちょっとハイライトをして紹介していきたいと思います。So we're going to use chapter 1 is the T, which is the TRiC
below. That's going to take us into us telling you a little bit about our teaching and a case study that involves type design. The R will talk a little bit about early influences and symbols in our designs. The I talks about art and music, specifically design in music. And the C represents more of a sort of fashion editorial part of our business. でなので、まず最初の、分野に関してはその T なんですけども、これはその、教えている、ことだったり、具体的なケーススタディ、書体などのデザインのケーススタディを見ていきたいと思います。で R に関しては、私たちの、初期の時期に影響を受けたものだったり、シンボルについて話したいと思います。で I に関しては、アートと音楽、具体的には、音楽におけるデザインについてのお話をしたいと思います。で C に関してはもうちょっとファッションだったり、その雑誌だったりエディトリアルの特集についてのお話をしたいと思います。So, beginning with chapter 1, the T, this was one of my contributions to the poster. The T is taken from a street sign in Australia where it basically says that the road has a high risk of trucks tipping over. So T's for truck, and there also is a kind of cheeky little negative space T in the bottom that we like. But this idea of looking outside the vernacular of design is something that is core to TRiC and our practices. And we had the privilege of extending our thinking to this class that we created called Everyday Messaging that ran for 3 years at Monash University for the third year students as their final major project. でまず T に関しては、自分がデザインした T なんですけども、これは、そのなんかメルボルンによく見られるその標識とかの、トラックのサインをインスピレーションにしていて、でこのプロジェクト、こういうこの分野に関しては、土着型のデザインというものを結構ベースにしていて、でこのプロジェクトエブリデイメッセージングというのは、モナッシュ大学の、3年生の、学生たちの、最終プロジェクトの一環として、展開したものです。Cool, this is the high res version now. We've just realized it's been low res. This is a really exciting project for us because we had the opportunity, like we were really passionate about our students looking at design and looking for inspiration outside of the traditional world of graphic design. Tris, do you want to talk a little bit about vernacular, maybe? Yeah, I guess, so for us, and I explained this to the students today when we were walking around the city, a lot of where we actually draw from is not directly from design necessarily or design that's created by designers. So this whole brief was based on this idea of, if you look at, I mean, there's nothing here because we're in a design space, but you look at a sign on a street and a sign's been created there for a purpose to tell you something. And it may have been created by, a secretary at an office who's just made something because it needs to do that thing. Who is that person? Why have they done that? And how have they kind of brought that message to life? でこのエブリデイメッセージングの、プロジェクトに関しては、その学生たちに本当にグラフィックデザインの分野の外でいろいろとデザインのインスピレーションを得てみようという試みをしました。でその、土着型のバーナキュラーデザインについて少し話すと、今日はその学生さんたちにも話したんですけども、私たちは基本的にそのデザインのインスピレーションは、直接デザインのフィールドから得るというよりも、本当にその街を歩いたりしていろいろとアイディアを
獲得していきます。例えばその外の看板だったり、それを一つとってもその看板は何を伝えようとしているのかとか、もしかしたら本当にその、秘書みたいな人がこう作ったものかもしれないんですけども、本当に誰が作ってて誰に届けて何を伝えたいのかということを考えるという、アイデアを話しました。So two amazing examples out of these 3 years were two of our students, Chloe Pappas and Marissa Hoare. One example was Chloe's investigation into utility locations, which in Australia, I'm sure it might happen here as well. Workers on the street use these colourful aerosol cans to mark certain areas of streets so that when the next person comes along, they know what's happening. But over time, these markings build up into these incredible configurations and like little artworks that you see everywhere. So that idea inspired Chloe to kind of create a project where she basically came up with her own sort of unique language system that was based on the way we talk and sounds are made. I'm not going to go into that, it was quite complex. But another one was Marissa's sort of interest in these capture texts and how that could inspire a experimental typeface. So it's this idea of going wide and honing in on a concept. And the honing in on a concept is almost the most important part of everyday messaging, because as graphic designers, we are constantly creating constraints and parameters to work within and to generate ideas within, and that's where form comes to life. So the creativity is really in the way you create parameters, because otherwise you get lost in the possibilities. And I just want to say that's Marissa and Chloe, and they're part of TRiC now. We stole them as our best students and now they work with us. で、そうですね。Sorry, could you go back? So, yeah. To this, yeah. Thank you. で、その2つの具体的な例を紹介したくて、その学生だったクロエ・パパスと、マリサ・ホーさんの、例なんですけれども、クロエさんの場合は、その左の上にある、例なんですけれども、その例えば公共の、なんか電気とかガスとか水道のなんか工事とかの、こうスプレー缶でのこう印みたいのが、そのされてるんですね。その、そういう水道とか電気とかの、働いてる人たちがこう印をつけるんですけども、その印に、着目して、プロジェクトを展開したもので、その印っていうのがすごくそのデザインのインスピレーションになるということで、それとなんかいろいろと音を融合させたプロジェクトを展開しました。で、マリサさんの方はそのキャプチャー、ネットのキャプチャーの、その書体がとても実験的だということに着目して、掘り下げました。で、2人ともこう共通していることは、まずその、デザインの観点からなぜこういうことが行われているのかということを探求して、でそれをコンセプトとして掘り下げるという行為を行っています。でそのコンセプトとして掘り下げるというのがその、エブリデイメッセージングの重要な部分だと思っています。グラフィックデザイナーっていうのはやっぱりそのいろいろなこう可能性がある中で、そのパラメータを設定するという行為が実はその創造性の可能性を広げる重要な点だと思っています。なのでそのどこまでの領域でどういうふうなパラメータを設定するのかというのが非常に重要だと思います。でそのクロエさんとマリサさんはとても素晴らしいプロジェクトを紹介したので、今ではそのTRiCスタジオで一緒に働いています。So supply, now we're going to talk about a project. So basically each of these letters leverages us through a story and then will take us into a project. So the first project we're going to speak about was for a store in Melbourne called Supply, and it was a project that was supported by Nike. So Supply Store has been around for 20 years. It's a store in Sydney and also in Melbourne. They stock the, I would say, best streetwear labels from around the world.
They have the top tier Nike account, so they have the best Nike account in Australia, so they get all the most interesting shoes and pieces of clothing. And basically, Supply and Nike came to us together and said, we want to work with you to basically evolve the brand for Supply into a better space. So to expand their marketing, to expand their brand, to expand their sort of digital presence. So that was given to us as a brief. So they're a store that I've had a relationship with for maybe 15 years, doing bits and pieces of work, but this was a really big project for them to come to us with. So Supply is a brand that is kind of, the owner of the store, Sean, his world comes from hardcore music and from punk music. And so there's a really strong kind of vernacular language that comes through in the brand. So that's their logo through the middle there. でここからはいくつか具体的なケーススタディを見ていきたいと思っていて、最初のはこの、サプライという、ナイキと提携しているブランドで、シドニーとメルボルンに店舗を構えていて、だいたい20年くらい、経営されている、本当にオーストラリアで多分一番そのストリートウェアの、店舗としてはトップのものだと思っています。で、ナイキのトップティアの店舗なので、ナイキの限定の商品とかも取り扱っているところです。で、私たちの、ブリーフィングにおいては、そのサプライっていうブランドの、マーケティングだったり、デジタルにおける、存在感っていうのを拡張していきたいという依頼を受けたので、私本人はこのお店とは、15年来の、付き合いがあったので、とても大きな、計画プロジェクトになりました。で、サプライのオーナーのショーンさんっていうのは、バックグラウンドとしてはハードコアだったりパンクとかの音楽のバックグラウンドがあるので、本当にブランドとしてはとても強いそのバーナキュラーな土着型のデザインの、特徴があったと思います。で、こちらがそのロゴになります。So this project basically gave us the opportunity to come on board and come up with a whole bunch of different ideas, and we went super, super broad. We came up with like a lot of really, really big ideas that could have happened as part of this, but one of the projects that did happen was the brand. So what this allowed us to do and what we pitched back to them was this idea of creating a custom typeface for the brand that they could use across all of their socials to become an ownable asset, so they would have their own sort of vernacular language that they're using with their brand. And this came out of that aesthetic of punk and hardcore music and hip-hop, and out of this kind of idea of stencil typography. So you can see these references on the right, and then on the left, this is the typeface that we dug out from an old book, and we basically redrew this typeface and then added a stencil component to it. でなので、本当にさまざまなアイディアを出して、とてもその大きなスケールでもいろいろとアイディア出しをしたんですけれども、まずそのブランドのイメージに着目したときに、そのカスタムのカスタマイズされた書体を、一緒に作るというアイディアを、出しました。なのでそれによって、例えば SNS だったりいろいろなデジタルにおいても、そのサプライ独自の、書体があるということで、そのブランドのアイデンティティをアピールできるかなと思いました。なのでその書体においては本当にパンクだったりハードコアとかヒップホップの音楽からインスピレーションを受けて、そのステンシルの、タイポグラフィーを作り上げました。で、もともとその書体っていうのは結構古い本からインスピレーションを得ました。So this brand culminates effectively. It's a digital brand. They're an online store, have a huge online presence as well as physical stores. But it all culminates in a place like this. So prior to us doing this project, they would have been posting photos with none of this sort of graphic language. So what we did was we overlaid this proprietary graphic language. So then when people are coming in, they do a lot of the Nike raffles. So when people come in, they actually see, Supply, raffle, Nike, and then they make that connection, and then it grows the Supply business. でこの店舗においては本当にオンラインと、その店舗でとても
大きく展開されてるんですけども、私たちとの、コラボレーションの前は、その SNS などでもこう写真だけのイメージだったんですけども、そこで、その書体、独自の書体というのを重ね合わせることによって、そのサプライとナイキというそこの連携をアピールして、よりその、ブランドのイメージとのつながりを深めました。Okay, so the second letter we're going to talk about is the letter R. So this was designed by an old friend of mine, Noah Wren. You can see here. So Noah's a graffiti writer. He's been a graffiti writer for a really long time, and he's traveled around the world very extensively, and his work is quite celebrated. So when I was very young, I too did graffiti, as did Rick. So I guess a big part of our, vernacular that sort of comes through in the way that we work and the way that we see the world is through things like graffiti. What graffiti does, it teaches you to kind of be out into the world and observing things, and you're reading names and you're making connections and you're kind of looking at the world differently. I don't know if anybody skateboards here, but it's a similar thing. Skateboarders go around, they're always looking for ledges, they're looking for places they can do tricks, right? So this is this kind of thinking. So this gets us into the world, right? So via graffiti, you start building a community. You start meeting people, you start hanging out with people, you start having fun, and then that leads you into a culture. で、その次の R の方に進みたいと思うんですけど、R に関しては、私たちの旧友である、ノアさんというのの R を用いています。で、ノア・レンさんは、グラフィティの有名なアーティストなんですけれども、本当に世界中を旅していて、で、とても評価を得ているアーティストなんですけれども、実は私も、私たちも、その若い時にグラフィティをやっていました。なのでグラフィティというのは私たちにとってはすごく独自の言語というふうに捉えています。でグラフィティっていう文化は、スケート文化と似ている部分があって、本当にその街とかを練り歩いてその、グラフィティができるところを探していく、スケートに関してもこう自分たちのそのトリックができる場所をいろいろ探していくという共通点があります。でそうやっていろいろとコミュニティと一緒に、時間を過ごしていく、そして楽しんでいく、そうするとその文化、独自の文化というのが、出来上がっていくと思います。So through graffiti, I started meeting people in the world, and I started meeting people in fashion and in brands. And so somebody who I met very, very early on was the designers Misha and Shauna from Perks and Mini. That's a poster there on the left. So I started working with them in the early 2000s. They had a fashion brand. They were supporting me. And I had this kind of idea that, whoa, these guys are working for themselves. And I was meeting other people that were working for themselves. So I was like, I want to work for myself, right? So through Misha and Shauna, I met Fergus, who's got the illustration on the right, who's from London. And then I met Barry McGee, who's another artist and graffiti writer from San Francisco. And I traveled around the world, and I met these people, and I kind of saw this independent lifestyle that these people lived. And I thought, hey, this is a great lifestyle that I'd like to live as well. So I started working for myself, creating my own narrative. Sorry, can you repeat the name before Barry? Fergus. Fergus, thank you. Yeah. でそうですね、そのグラフィティをやっていくうちにいろんな方々と出会って、でその中で、本当にファッション関係の方だったり、そのブランドをやってる方にも出会いました。でそこで、パンクス&ミニという、ブランドを展開しているミーシャとシャーナさんに出会ったんですね。でその時に、自分たちのビジネスを展開している彼らに出会って、で、とても関心をして、自分もそういうふうに自分のビジネスを展開していきたいなというインスピレーションになりました。でそこから今でも本当に仲良くしている、ファーガスさんだったり、サンフランシスコでグラフィティをやっているバリー・マッキーさんなどにも出会って、本当にそういう自分たちの独自のライフスタイルを構築している人たちに出会ったので、私も似たようなことがしたい、自分の物語を、作りたいというふうに思いました。So the second project we're going to talk about is Hector's Deli, which is, maybe some of you guys know this, it's like a very famous sandwich shop in Melbourne. They do these incredibly big sandwiches. But the connection here is something that I feel like a lot of our work comes back to,
a lot of people see our work and they go, oh, we know all these brands, but we didn't know that you did them. Because all of our projects are independent. We don't have a house style necessarily, we have a house energy. And I think a lot of that energy comes through this kind of idea of graffiti and how you make things flow and how you kind of use that kind of energy. So specifically relating to this brand, Hector's Deli, this guy said to me, I want to make this sandwich shop. I want to make these big giant sandwiches that burst out of your hand. So I want a logo that does that. And I was trying to draw this logo and it was really, really stiff. And so my daughter was really young at the time and she had an Etch-a-Sketch. And I was like, you know what, I'm just going to grab this Etch-a-Sketch and I'm just going to draw this thing over and over and over again, which is another thing that graffiti teaches you is repetition, right? Because you're doing your tag, you're doing your throw up, you're doing your piece over and over and over again. So via that, I guess, system created the logo. So the logo has this kind of energy that sort of comes through. It doesn't look like graffiti necessarily. I mean, maybe it does now that I'm saying that, but you know what I'm saying. でそのもう一つのケーススタディとしてはそのヘクターズデリという、メルボルンでは有名なとても大きなサンドイッチを作る、デリがあるんですけども、そことの、プロジェクトをした時に私たちがよく言われるのはなんかこのブランドは知ってるけれども、そのTRiCスタジオが関わってたっていうのは知らなかったというふうによく言われます。っていうのは私たちはその、スタジオとしてのこう独自のスタイルがあるというよりも、独自のこうアプローチエネルギーがあると思っています。でそれはそのグラフィティにも通ずることだと思っています。でこの、プロジェクトに関しては、そのオーナーの方がその本当にこうとてもインパクトがあるそのサンドイッチのようなこう力強いロゴが作りたいという、依頼を受けたので、最初はいろいろ考えてたんですけどどうしてもちょっと固めなアイディアしか出てこなかったんですね。でそこで実は自分の娘がお絵描きボードでいろいろとお絵描きをしているのを見て、それとグラフィティのインスピレーションを受けて何度もこう繰り返しいろいろとドローイングをしていきました。でその重ね合わせたものっていうのが、先ほどの、ロゴのアイディアにつながったので、そういうふうに自分たちの独自のそのエネルギーというものがどのプロジェクトにも共通していると思います。So you can see here some application of the brand. So this kind of energy that I'm talking about is applied across the brand and then is kind of mixed in with this, vernacular of fast food, right? So it's got this fast food red, it's got these big bold fonts, it's got a big energy, the brand. This was a street poster campaign that we did for them. Packaging. We designed the menus in their stores, so we work with the architects. Signage. This is a nice thing. We designed a tote bag, and we put a giant giant label on the side of the tote bag. And we had it, and we were having a meeting on site, and he said, what are we going to do for the sign? And we went, this. And we just held up the tote bag, and then literally that's just what we did. So this idea of, seeing opportunity, seeing things happening and kind of putting all these things together in this kind of really kind of, loose, fun, energetic way. And that's what we see happening in this brand. ね、このロゴに関してもこのブランド独自のそのエネルギーというものが伝わってくると思うんですけれども、全体的なイメージとしてはやっぱりそのファストフード独自の言語っていうものがあって、でそれとこの赤の色だったり、とても大きなフォントだったり、あとは本当にちょっと、パッケージング包装なども携わってでメニューの看板に関しても、建築家と一緒にコラボレーションしました。でまたトートバッグもデザインしたんですけど、トートバッグの端にすごく大きなラベルがついていて、でそのミーティングをしていた時にじゃあ看板はどうするかっていうアイディアになった時に、そのトートバッグそのまま手に持ってこれはどうかっていう話になって、なので本当にトートバッグのラベルがそのまま看板になりました。こういうふうに私たちのデザインのアプローチっていうのはとてもこう緩く、楽しいこうエネルギーを持って、いろいろな機会を見ていくという、たまたまこのブランドに関してもそういうエネルギーを持って携わりました。So we've seen the symbol in that brand, the icon in that brand, the hand. So just a little brief
note on, this is something that we do in a lot of these brands that we do. We create these symbols that can do talking for the brand without actually using words. So we just want to show you guys some samples of these symbols that we've done, and then just some print applications and how this works. And I kind of relate this back to, we've spent a lot of time looking and thinking about Japanese culture and in Japan, and I think there's a kind of energy that comes through traveling, going overseas, seeing things, street culture and other cultures, which we'll talk about shortly. でそこからこのアイコンの部分につながるんですけれども、私たちのやってることっていうのは本当になるべく、言葉を使わずに、シンボルを作って例えばブランドのイメージを伝えるっていうことだと思うんですけれども、そういう中ではいろいろ今、ご覧いただいたサンプルなんですけども、そこからその印刷物にいろいろ応用したりします。で、ここから、お話ししたいことに関しては、例えばいろいろな旅をしたり、いろいろな国や地域のストリートカルチャーを見るってことが、本当にいろいろなアイディアにつながるってことで、日本に関してもそういう面で日本の文化というのも多くのアイディアを得ています。So the next letter is the letter I. In our logo, it is a lowercase I. And we're going to talk about Brendan Huntley, who's a friend of both of ours. I met Brendan in high school a really long time ago. We became best friends, and we were graffiti partners. I became a graphic designer. That's the three of us there. And he became an artist. So classically, as a friend of an artist, I was like, let me, work with you. Let's do design things together. So we design a lot of, every time he has an exhibition, I'll design a poster for him. And he kind of lets me just do whatever I want to do, which is great. で次の愛に関しては、小文字なんですけれども、その小文字の、この愛をデザインしたのは、友達のブレンダン・ハットリーという人なんですけども、ブレンダンは、高校時代の親友でお互いグラフィティを一緒にやってました。で、私はグラフィックデザイナーになって、彼はアーティストになったんですけども、そういう、アーティストの友達としては、典型的かもしれないんですけども、彼のその展覧会があるたびに私が、一緒にコラボレーションして、ポスターのデザインなどをしています。で、本当に好きなように自由にやらせてもらっているので、とても楽しんでいます。And this was all sort of happening in a time in Melbourne where all of our sort of practices were intersecting with fine art, design, music. And my connection with Brendan is that we made music together and were part of bands, and a band that sort of toured Australia a bunch of times. But surrounding all of this, or almost like the underbelly of all of this, was this incredibly vibrant underground scene that just really supported creativity. And it's around this time where I really sort of found my feet as a graphic designer, because I was the one sort of putting my hand up with all these artists going, I'll design your album or your poster or your flyer. They obviously didn't have any money to give me, but the exchange was that I was able to do whatever I wanted. で本当にこの当時のメルボルンっていうのはいろいろな分野がどんどんと混ざり合っていった時期だったので、そのファインアートの美術の部分とデザインと音楽っていうのがどんどん融合していた時期でした。で、そのブレンダンっていうのは私は一緒にバンドをやっていて、オーストラリア中をツアーしたりしたんですけども、そういう関係性もありましたし、あとは本当にその当時の、メルボルンの本当に素晴らしいそのアンダーグラウンドのシーンのその創造性をサポートするエネルギーっていうのがあったんですね。なのでその中で例えばそのミュージシャンの友達のアルバムだったりポスターやフライヤーを私がどんどんデザインしていって、でもちろんその当時は皆さんお金がないのでそのお金っていうものはもらわないんですけども、その代わり私が自由にできるということを通して、自分のそのグラフィックデザイナーとしての立ち位置というものをどんどん感じていくようになりました。So this kind of upbringing with designing with kind of not many elements or sort of resources at hand was something that sort of came out of necessity but continued in our practice even when we were working with
artists or musicians or projects with budgets. And just as Tristan was talking about the energy in the previous case study, there's the same parallel that happens through our work in music as well. なのでその当時は例えばリソースやいろいろな要素がない中でデザインをしていて、その当時っていうのはその必然的にそういう状況だったのにそうせざるを得なかったんですけども、今でもその予算があるアーティストやミュージシャンとコラボレーションする時にもその姿勢を貫いて、その姿勢を大切にしています。っていうのは先ほどトリスさんが言っていたように、やっぱり私たちにとってはそういうエネルギー、その姿勢っていうのを大事にしているので、音楽におけるデザインに関しても、そういう、考えを、大切にしています。And this is just a snapshot of an assortment of projects that we've worked on that we've sort of roughly collated. But for us, it's this kind of platform of design is an opportunity to sort of push design and what people expect of graphic design. So it's a really sort of liberating, fun space for us. And one that we worked on recently was for a Melbourne artist. His real name's Mike, but his stage name's Harvey Sutherland. He's a sort of electronic producer in Melbourne that's inspired by sort of funk and jazz and dance. Really, really talented musician. So it was a real honour to work with him. で先ほどのざっとあったアルバムなどが、今まで私たちが携わってきた、そういうプロジェクトの一覧なんですけども、毎回本当に、デザイン、グラフィックデザインの可能性だったり、人々がこう予想していないようなデザインというのを生み出していく、そういう試みにおいてはとても開放的で、本当に多くの実りがある、その音楽との掛け合いというものがあると思います。でもう一つ最近のプロジェクトを紹介すると、メルボルンを拠点にしているハービー・サザーランドという、ミュージシャンがプロデューサーがいまして、ですごく、才能を持っているエレクトロニック、電子音楽のプロデューサーなんですけども、ファンクだったりジャズとかを、ベースにしています。でその、ハービーという音楽家とのコラボレーションをしました。Like album design, albums are definitely an auditory experience, but the visuals play a powerful role in defining the musician's sort of concept for the album. And this was a really interesting one where the musician, whilst making the album throughout a year, was seeing a psychiatrist, and he noticed that throughout the year this psychiatrist was making these like really crazy diagrams of this guy's behaviour, and he was like, can I take these home? And in a way to sort of like reclaim these kind of sessions and sort of grow as a person while he was making this album, he shared these crazy drawings with us and wanted his album to, I guess, reflect this time, but not in a serious way. He wanted to do it in a humorous way. So as graphic designers, we were tasked with that job, which is quite an odd one. なのでこのプロジェクトに関してはアルバムのデザインだったんですけども、もちろんアルバムっていうのはその聴いて楽しむものなんですけども、そのミュージシャンにとってのそのアルバムのコンセプトっていうのを視覚的に伝えるという面では、デザインというのはとても大切な役割を担っていると思います。でこの、プロジェクトに関しては、このハービーっていうのはアルバムを作っている期間、精神科医にかかっていて、でその精神科医との、セッションを重ねる中で、その精神科医がとてもこう面白い、図形をいろいろ描いていたんですね。その彼の、行動などに対して。でそれをそのハービーは面白がって自分で持ち帰って私たちとそのデザインのインスピレーションとしてシェアしてくれました。なので、彼としては、その自分の行動の図形なんですけども、それをなんかあまりこうシリアスに捉えるのではなくて、ユーモラスな風に解釈したいということで私たちに依頼が来ました。So the final letter C was designed by my wife, Adriana Giuffrida. So this is the C that she designed. So I met Adriana a really long time ago, around this kind of formative time that I'm talking about. So I was working at Perks and Mini,
she was working for another artist in Melbourne called Becky Orpin, and Becky Orpin and Perks and Minnie were best friends. They shared an office, so through that connection we met, we fell in love, and then we got married. So my wife, she had a fashion label. She's a fashion designer, so she had a fashion label for some years. So we worked a lot together on that, and then through her, I kind of segued into working in the fashion world as well. So we're just sort of making these spiraling sort of connections. で最後の C に関しては、C の、そのデザインは、私の妻であるアドリアナ・ジュフリーダがデザインしました。で私たちは、ずいぶん前に出会ったんですけども、その時は、私はパークス&ミニで働いていて、でアドリアナはアーティストの、ベキーオープンの元で働いていて、で私たちは恋に落ちて結婚して今でも一緒にいるんですけれども、当時から、妻はそのファッション関係にいたので、そこから私も自然にファッションとの仕事、ファッション関係の仕事を多くするようになりました。So this is a segue into a project that we did for Becky Orphan. So she's an illustrator in Melbourne. Some of you may know her work. She does a lot of work here in Japan as well. So she's a great friend of ours, has been for a really long time, and she came to us. She had been running her practice for 20 years, and she said, I want you guys to create a book. So we went into her office, which is in Brunswick, and we sat in the office and she said, what are we going to do? And she's a designer herself, so she could have done this, but she wanted our lens to kind of take it from her and present it back to her. So we were in this office and we were looking around, and everything is so messy and incredible, and she has these beautiful sketchbooks. And so we had this concept there. We were, okay, everything we want to do is going to be presented in this book as real life scale. So everything's going to be real, and everything's going to be created in the scanner. So all of her work is going to be put onto a scanner. It's going to be scanned, and then those pages are going to be directly printed in the book. So there's really very, very little design aesthetic that goes in on top of that. A few coloured pages, a cover, but effectively it's just her work captured in a book and the energy of this work, which is something that we're talking about a lot. でその、ベキーオープンというアーティストとのコラボレーションについて紹介したいと思うんですけども、彼女は、メルボルンを拠点にしているイラストレーターで、日本でもたくさんの仕事をされてるんですけども、その20年来ずっと、活動されていて、で彼女が自分のその本を作りたいというふうに私たちに依頼してきて、で本人も、デザインをされているんですけども、私たちとのコラボレーションをしたいということで、そのブランズウィックにあるオフィスに行ったんですけども、そこはかなり散らかっていて、とても素敵なんですけども、いろいろなものがあって、でその中でそのスケッチブックがあったんですね。でそのスケッチブックをインスピレーションにして、じゃあその本に関してはいろいろなスタジオにあるものを全部スキャンして、でそれを実寸大で、直接本に印刷しようとするしようっていうアイディアを思いつきました。なので実際にデザインされている要素っていうのはとても少ないんですけれども、本当にその彼女の作品だったり、彼女のその独特なエネルギーというものを捉えようとする試みでした。So I'm sure from just flicking through those screens, then you're picking up on the energy of Becky's work. She's spent a lot of time in Japan, as I mentioned. She does a lot of work here. So all of this was kind of captured. So this kind of rounds out the talk that we have had today. With you, which comes full circle. The book was released earlier in the year and was launched in Japan just this prior weekend at the Tokyo Art Book Fair at a stand with Stefan, who is sitting back here, and Becky's agent, who are called Agent Tokyo. And so we took this photo, which is the final photo that we're going to show you today, just on the weekend. So, look at girls. でその
ベキとの本っていうのは本当に彼女のやっぱりその作品の、エネルギーというものを大事にしていて、で彼女は、先ほども申し上げたように日本でも本当にいろいろな活動をされていたので、そういう日本での仕事っていうのもたくさん取り入れました。でこの本っていうのは、本当に、先週末の東京アートブックフェアで初めてローンチされて、でその、今日も、いらっしゃっているステファンさんとのブースで初めて発表されたものになります。でそれはこのブックオブガールズというこちらのイメージになります。So as I mentioned, that brings us to the end. We've kind of taken on this journey of this poster that we created. And as Rick mentioned at the start, it was initially a screen printed poster, but we loved it so much and we wanted to share it so much that we printed an offset edition of it as well. So a smaller edition that we posted out to people around the world, we gave to the contributors and we handed out to people. So what we've done is we have reprinted the poster for everybody here today in a new colorway, exclusive for Japan. Thank you. 最後になるんですけれども、このその最初に紹介したポスターっていうのがもともとはシルクスクリーンで作ったものなんですけども、それをオフセット印刷していろいろなその、協力してくださった方や世界中の知り合いの方に配布したんですけども、今回の、このトークの機会に、皆さんのために再度印刷しました。でこれは本当に新しい色合いで、この日本限定エディションとして皆さんにお配りしたいと思います。本日はご清聴いただきありがとうございました。I'm just going to make one last note. Just something that I thought that's nice about the way when we, as graphic designers, it's always the hardest task is to create your own logo, right? So we just like typed out our logo in Helvetica, basically. With the lowercase I, that's the kind of character in there. But we always had this idea that our logo would be this sort of like changing, moving thing. So this kind of poster and this concept really kind of elaborates on that. And then this is the last page that we put in all of our design presentations, and we always bring something from the brand that we're presenting onto the page. So you can see here we've put the circle for Japan. Thank you. 最後に一言、付け足したいんですけれども、グラフィック、デザイナーとしての多分一番ハードルが高い、タスクっていうのは、自分のロゴを作るっていうことだと思うんですね。で私たちは本当に、自分たちのロゴっていうのはそのヘルベティカの、割とプレーンなフォントで、小文字の I というものを用いてるんですけれども、本当に私たちは結構ロゴをこう流動的に捉えています。なのでそういう意味でもこのポスター、皆さんにお配りしたポスターっていうのが、私たちのそのアプローチを体現しているものだと思います。なので今回の、この、最後にお見せしているロゴっていうのは、日本なのでちょっと日本の、国旗のようなイメージの、その愛の、点のところを赤くしています。改めてありがとうございました。Thank you, Tristan, Rick, Hibiki. Great job. We have some time for questions. Is it possible to get one more microphone? トリスタンさん、トリックさんありがとうございました。最後ちょっとご質問の時間を設けたいと思うので、ご質問ある方はぜひお聞きください。You have a microphone. Okay. Okay. Any questions? Yep. Scripted. Awesome presentation and the glimpse into your recent work. Very, very interesting. So happy to hear that, to take part of that. Two questions I think occurred. Like I really liked of course, I love all your work, and I liked really the record cover you did for this local
musician with this kind of, how is it, diagrams more or less, and you use this this handwriting, like this pencil handwriting, together with the typography. I was wondering, did you do also the handwriting, or did this also come from the like guy who wrote the diagrams, or like who drew that? And the second one would be, what lies in the future? Like, what kind of projects are on your table right now, or I mean, the ones you can talk about, and what's your plan for 2024? 本当に素晴らしいプレゼンテーションありがとうございました。いろいろな近年の作品などを見れてとても興味深かったです。2つ質問がありまして、1つ目は、そのミュージシャンとのアルバムをデザインした図形のものに関しては、そのタイポグラフィーと結構なんか鉛筆のなんか手書きみたいなタッチを組み合わせてたんですけども、その手書きっていうのはその精神科医のものだったのか誰のものだったのかということと、2つ目は今後におけるプロジェクトについて伺いたくて、2024年など今後の展開されるプロジェクトについて伺えればと思います。Thanks, Stefan. It's a really cool question. It's something I probably would have touched on if we sort of had a lot more time to go in depth, but the diagram itself, there's a sort of a bit of production at play here that tells a little bit more about the story. The actual diagram is printed on the exterior, right? So the only bit of printing on the vinyl itself is just this photo of him with nothing else. He's exposed. So because that diagram is on the sleeve, you can have it on the back, or this mind map can also be over his face. So it's really effective when we see the album cover that way. And in terms of the handwriting, that's a really interesting one, because the 6 months we were working on this, I wanted the psychiatrist's handwriting to be the track list. I kept asking for it. I was like, it can't be ours. It has to be either the artist or the psychiatrist. That makes sense. It doesn't make sense for it to be ours. But because I'd done work for this artist before and he's seen my handwriting, he begged, like he basically said, please, I know it makes more sense for it to be their handwriting, but please, can it be yours? So the only thing on the back cover is the handwriting with the logos, and all of that's happening on the outside. So I lost the battle and I had to put my handwriting there. Yeah. Yeah, it came out super nice. で最初の質問に関しては、その図形の部分っていうのは、その外の部分に印刷されている、スリーブの部分に印刷されているので、その、図形と、本人そのミュージシャンのその顔写真っていうのがなんかこう重ね合わせられるようにデザインされているので、そこがとても効果的だと思います。で手書きの部分に関しては、その6ヶ月このプロジェクトを共同していく中で、そのミュージシャン自身のか精神科医の絶対手書きでトラックリストをやりたいというふうに思っていたんですけれども、そのミュージシャンというのは私の友達なので、私の手書きを文字を知っているので、ぜひあなたの手書きでトラックリストをデザインしたいというふうに言われて、それで説得されてしまったので、自分の本意ではなかったんですけども、私自身の手書きでのトラックリストのデザインになりました。And for part two of the question, what are we doing for the rest of the year? I mean, we're here now, obviously. We're going to arrive back in Melbourne at the end of the week, and we'll hit the ground running on Monday. So Chloe and Marissa, they've been working away while we've been gone. And we have 3 other people who work with us in managing our projects and managing the clients and all this kind of thing. Basically, we have like maybe 5 or 6 projects that we need to finish out before the end of the year. Probably a big one that's really fun for us is for MAP, if you know the cycling company, MAAP. They produce a newspaper once a year that talks about the culture of their brand and cycling around the world. And we need to do that like pretty quickly. So we're inspired from being here. It's like I just want to like go back to the hotel room and like work on it now, you know. We've just seen so much amazing stuff. We know what we're going to do for it, so it's exciting. It's okay. Yeah. Next year, just more.
で今後のプロジェクトに関しては、今は日本にいて、これからメルボルンに戻るんですけども、メルボルンでは、先ほど申し上げた、クロエさんとマリサさんが、引き続き今のプロジェクトをいろいろとマネージしてくださっていて、他にも3人スタッフがいるんですけれども、大体この年が終わるまでに、5、6個のプロジェクトを仕上げる必要があって、一つすごく楽しんでいるのが、マップっていう、サイクリングのアプリの、クライアントがいて、そことのそのサイクリングの地図をデザインしています。でそれに関しては本当にここにいることによってたくさんのインスピレーションを得ているので、もう本当に早くホテルに戻ってそのデザインをしていきたいなというふうに、もうその具体的なアイデアというのはもう確実に見えています。で来年に関してはもう本当に引き続きどんどんいろんなことをやっていきたいというふうに思ってます。Hi. I think my question would be, what advice do you have for students like us who would want to do this, create their own design studio and basically just get to have fun designing whatever, whatever they want for the rest of their lives? That sounds pretty cool to me. 私からの質問としては、そうやってお二人のように、自分のデザインスタジオを立ち上げて本当に楽しい仕事を一生やっていきたいなと思っている学生に何かアドバイスはありますかというものです。That's a great question. I mean, I think we've been really fortunate in sort of forging our own paths in terms of how we want to work, who we want to work with, and I think a lot of that we would both put down to community. So we're talking about these kind of cultures that we've sort of built through, and every project here is kind of has a deep personal connection. It's a commercial project. These are projects that we get paid to do, which is fantastic. We can sustain a business, we can support our families, and we can live by doing this work. But that comes through forming relationships with people. And, if you think about you're a graphic designer now, maybe you have a friend who might be an artist. You can start working with them. And then everybody that you kind of form connections with, you all kind of move through the world together. So we've got friends who are artists that we're working with or musicians that we're working with. We also have friends who are now CEOs or managers at really, really big businesses or architects, and they come to us to do the work. So we're doing work for really, really big commercial businesses that you probably would look at this and think, how are you working with those businesses? But that's through these same kind of connections and these same kind of things, and we apply that same energy, whether it's a huge brand that we're working with or a really small record cover. And even I just want to say on top of that, with Chloe and Marissa, they're younger, they're in their early 20s, and the culture that we're trying to create in our studio is just every week, go somewhere, go to an opening, go leave halfway today, leave at 12 o'clock if you have to go somewhere, and go if it's going to kind of refuel the first of all, you guys and TRiC as a collective, it's almost like that comes first. We'd rather them do that than, kind of the grind. The grind we can always get done. It's about all the other stuff that's most important. We never work past 5 o'clock. Ever. Sorry, that was a long one. That's okay. とても素晴らしい質問ありがとうございます。私たちのその実践に関しては本当に自分たちで独自の道を切り開いてきたんですけども、それの本当にその原動力となるのはそのコミュニティ、人々とのつながりだと思っています。なので、そのコミュニティというのはその自分たちのその文化との関わりでもあると思うんですけども、本当にいろんな人たちと深いつながりを作ることによって、商業的なプロジェクトでもちろん大きな予算があって、そういうことで自分たちも自分たちの家族とかをサポートできるようなシステムになってるんですけども、やっぱりその核としてあるのは本当にその人との関係性だと思います。なのでもし例えばそのお友達でアーティストの方がいたら、そのアーティストの友
友達と一緒に何かプロジェクトをやったり、その音楽家の友達と何かプロジェクトをやったり、そういうふうに展開していくのがいいと思います。私たちに関しても例えば本当に友達が今とても大きなビジネスの、その取締役だったり建築家だったり、すごくその大きな商業的なビジネスに関わっている人たちなので、そこから仕事を得てるっていうのもあります。本当につながりだと思います。なので、あとはもう一つはその大きなその商業的なものでもとてもその小さな、ローカルなプロジェクトでも一貫して同じ姿勢同じアプローチを保っているっていうことです。あともう一つ、リックさんがおっしゃってたのが、クロエさんとマリサさんと、4人で主に、仕事を回してるんですけれども、本当に大事にしてるのは、例えば何か行きたいイベントとかオープニングとかがあったら早く上がってもいいので、どんどんそのインスピレーションになるものを見に行ってほしいっていうことで、その方が仕事をただやるっていうよりもとてもいいものにつながるというふうに思っています。なので私たちは基本的に午後5時以降は仕事はしていません。Thanks, Hibiki. You make these guys sound more sophisticated than they actually are. I'm sure there's some other questions, but we might move it to just conversation because we're sort of getting close to 8 o'clock. So we've got some drinks and some snacks over there. Please thank Rick and Tristan and Hibiki for the talk, and we'll see you over around the tables and have a chat to these guys. Okay, thank you. Thank you. ありがとうございます。まだご質問ある方いらっしゃると思うんですけれども、これからは飲み物やスナックを用意しているので、ぜひご歓談しながらいろいろと交流していただければと思います。本日はトリスタンさんとリックさんありがとうございました。ご清聴いただき皆様ありがとうございました。